Potfam Fambi Police na Fubada Lengbangi Saru Tekle ya Kakhatpa Yakhidre CHENNARIBA Police SI Haubizam BABUCHAOBA ngasi FAOBAGI MANUNGDA Fadrabadi hena kanba khongjang changsilagani haina cheksinwa thamkhre ngasi sagolban tera lukram leirakta haukiba nomaizing numiki numidangda lukram leirak machinda Potfam Fambi ahal oirabi ima ama hek thangnana leiba sagolban tera sapam leiraktagi police oiba haubizam BABUCHAOBA na makhori metkiba khongpangna kaukiba thawong adu yaningdaba utuna haiba police official asi phabiyu amadi thabaktagi suspend taw haiduna chathakiba wakat nifam amada saru yakibi amana fongdokibani mahangna maka taraduna hai leikai thangnana su leiriba miyoi asina yu thakjinduna laklaga ahal oirabi Potfam Famduna nongmagi chara talibi mamagumbi aduda makhori metuna khongpangna kaubikhi Miyam bungak sengani haina leiba police na asigumba tawrakpadagi micham praja makhoi ubada kinare thaudok adudagi siza hospital da laikatnare khaurida kanna metkibana ya kakhatpa ngamdre chak chaba yadre madudasu natana khongpangna kaubadasu saru tekle haina fongdokhe mahangna hai thaudok asiga mari leina police ta complaint tawkhre ngasi FAOBAGI manungda mahakpu phadrabadi hena kanba khongjang changsilagani hiram asda chief minister amadi local MLA su meeting changbiduna police ke ka henba thawong asi tawhan bidnaba amadi haiba police asi suspend tawgadabani haina dabi tarokle kana kaudana tawda masi tawkaninge aikhoi maitai gi chanabi dasu masigumba niti niyom masi leite aduna masi matungda amuksu tawdana ba isaige aikhoi gi same site gi aikhoi gi akanba peming Chanhaningi aduga police aibasidi micham praja pena police ubada mamale taragadi kitang aikhoi gi support oigada ina khanmina do micham praja aikhoi di police mana loi chendo hale ko uniform ubada kire kanana koi dazu doino leiru bai ke kana gada ge makot aduna asiguma mioi singsini training mapung phana phangdaba mi ngakane makoi se aduna phaba phangjiba aikhoi gi same site gi kana meng changjanani da ngasi numisida phana ba tawiro marani matungina Landi sak chaba do pinghan ningi kari